Achao. Haho makatsi. Ibile ha o poso ya letho. Ibe letsatsi la kajeno. Ele letsatsi le tsebalang lefatsheng. Ele letsatsi la basebetsi lefatshe ka bophara. Ebe ke sebakeng sena seo motho ha o sheba ka nqena le ka nqena le ka nqena o bonang difeme tseo ho tsona boholo ba basebetsi haholo basebetsi ba bomme ba phedisang malapa ba sebetsang ho lona. Batho bano ke bahale hobane sera sa motho ha re tla re ke tlala ke hobane ha hona ntho e sotlang ho feta motho ho robala a itsosa. Hona le batho lefatsheng mona ba hlaha ba dilemong tsena tse tshwanang le tsaka ba so tsebe bohloko ba hore dijo di be siyo ka tlung ka heno. Nako eo re ntseng re hola rona ho ne ho hlile ho sena mokgwa wa bophelo o so batla o le teng hona jwale. Batho ba banna ba dipotongwane ba ne ba ya kwana Gauteng mme tjhelete e tla hangwe ka mora kgwedi tse 3 mme a tlameha hore a ye masimong a ho kgatenane kapa qhela ho ye ha nkgono mamang o ka dimwa phofu jwalo. Ke hopola taba eno o ka dimwa phofu eno ke tseba hantle hobane nna heso phofu ene e ba teng wanda teng le tlere ya Freisa ga le phofu ile teng. Jwale batho bana ba nemba sa tshwane le heso ba ne ba kadima phofu lapeng moo. Jwale e tlare mohla motho eno phofu e leng teng a ya ke tsena mme ona tsebella kae na o tsang kgono wa mao a tle phofu ya ka ne ke sa mo fitne ke mo kadimi ere ha ke le tseleng a re hutla ne ke mo file nna heso ke hodisitswe jwalo hore motho a next door a ska ba lapa wena ona le letho ka mona o tsepelelane le yena a ska ba sa letella fela a sa tsitsinyehe ho bona hore na o etsahalang ke ofe. Ke rata sebokeng sena ka ha boqolotsi o le teng nke ke kgalemele tona kgolo ena e tlo theoha hona jwale. Hothwe o re ke roakile ki ha ba lakatsa go aka ki a ithwa ke le a se ka mo ga ka molomo ona wa ka ha ke ga di mane melomo le banna ba banna. Re mpa fela re le tsietsing ya hore matla a hore na ho busamang ka demokrasi ke le jwetsa nnete ya modimo a ho lona mme letsatsi la dikgetho re tla kopa re be re lwanele hore e be letsatsi le ho sa uwe mosebetsi e le hore batho ba be le bolokolohi ba ho kgetha. Ya bobedi ke rata ho le hopotsa hore ha le qeta ho kgetha le bile le ntse le bonana di-line mono hore le bangata phoso eo le etsang eo le entseng dikgethong tse tswa feta le tse ka pejana ke hore ha o sheba line o bona hore makobotata a mangata le kena le vouta ha le tloa mono pele sephetho se phatlalatswa le se dilo keteka ebe batho bana ba sala ba etsa mehlolo hona maoba mona
ka dikgetho tsena tsa puso ya dibaka sebakeng sona sa Qwadi. Motho e mong ile a re moo nong ho ngotswe 14 1 le 4 a kenya 1 e nngwe ka nqane ho 4 a utlwa motho o nana le 14 o iphile 140 a motso mong. Kobotata mona mo entseng e hlolwa ke moo le thabang e be le a jwaleng ho so fele. Ke hlile ke le dule ho fele ho phatlalatswa sephetho jwale ebe o thole winne. Ke tla le fa matsatsi a mabedi a ho tawa ka hohle ka moo le ratang. Jwale ka mora matsatsi a mabedi ano ho hlaphohelwe ho theohelwe mosebetsing hobane sera sa motho ke mme tlala e bolawa ka ho sebetsa. Dikgohlano tse atisang ho ba teng ho tsekwa bokgothaletsuwa ha ke a bona ka di bile ngata lekgetlong lena, mme le hlonolo hobane batho ba ne ntse ba re bakela moferefere ono wa hore e re ha hona le ditaba tseo batho ba qetileng ditaba tsa bona ebe ba ilo sebela batho hore ba qose. Ha ke na ho bitsa batho ka mabitso fela le a tseo batho ba babedi ba baleileng go botateng mona na ke bo mang e mong a ke sheba e ka re ka nqena e mong a sheba ze ke itse bitso la motho ke 5 pounds jwale ha ke na yona ke rata hore ke hona le tabanyana mona e ntse e tsala ya bashanyana ba kgaoletsang bomme ha ba tjhaisitse late. Bashanyana ba kgaoletsang bomme ba sebetsang di-factory ha ba tjhaisitse late ba batla dikobo. Bashanyana ba batla dikobo. Ke rata ho phatlalatsa mona hore taba eo e eme hobane jwalo ka ke se ke boletse bomme bao ke bahale ba entseng hore papa e be teng tafoleng le moroho ka Sontaha ho be le leqala nama. Batho bano ke bahale ba naha ena, mme ke kopa le ba opele diatla. Ke nka nako e telele ha ke le bona hobane e se le nakwana ke ne ntse ke dutse mona ke dutse teng ke sa kopane le makobotata hangata, mme moo ke neng ke dutse teng ka nnete ke ile ka dula ke ntse ke ja hararo ka letsatsi, mme motho eo ya ileng a mphepa jwalo ka ke se ke boletse o teng ka teng ka mona, mme ke re le ntebohise bomme hobane ho ntse ho bonahala hore ha ka o fela ha rona bontate re ne re ka ba le lehlonolo la hore bomme ba re baballe re tla phela. Banna ba eso ba ballang basadi bana hobane nna ke ithutile hore motho wa mme ha a le teng o ka qoba ditsietsi tse ngata bona, mme ke ba kopela mohau ha o kgathatsa tlaleho batho ba baholo ba le bopele kgotso ena ya o donora ka ngwana motho hobane o monyetse ke tshela ka mathe ke sa sheba kwana le kwana pele letsatsi le dikella e ba bosiu haholo
e reng ke le jwetse hore re tlameha ho ina dikgetho tsena jwang kapa jwang. Re tlameha ho ina dikgetho tsena tse tlang jwang kapa jwang. Mme ke a le tiisetsa ha le ka la kgoroa ka sefutho sena seo ke se bonang ka mahlo a ka letsatsing lena, ha hona boye ka ba ema ka pele ho botata. Ha re tieng kanong ya rona he ya botata, ha re tieng tiong ya rona ya ho tshwarana ka matsoho re le makobotata, ha re tieng tabeng ya rona hore ha re le makobotata re nkaneng e mong e le ngwana bo e mong, e mong e le ngwana bo e mong, hobane nnete yona e jwalo. Ha re kopane mona re bana ba motho, mme nna ke le moetapele wa lona, ke bile ke le moholo lona kaofela, le ikukelle bana ba ka kaofela ke le ntatalong, mme nkibe ka ba le mokgwa le o monyenyane wa hore ke tlo tloha ke re ha bana ba ka ba le bangata hakana ke tla tloha ke re ke rata e mong ho feta ba bang. Bana ba motho ke bana ba motho, mme bana ba motho ba arolelana hlwana ya tsia. Tsamayang heleng mabatoweng ana a ronana, re a nke kaofela ha rona ka dipalo tse hodimo, hobane ke re dipalo tsa kgekgethane le tsona di a thusa ho bona hore na re eketsa ditulo tsa rona tsa mabato a jwang ka dipalo tsa kgekgethane. Ke saletswe ke dintho tse pedi. Ya pele ke ya hore ka mokgwa o public ya holo ke kgalebele mokgosi le ba tshwanang le. Ya bobedi ke hore jwale ke etse mosebetsi o e leng ngwana o moholo wa letsatsi wa hore ka boikgethelo ba lona setjhaba sa kwano ho na le motho wa ntate eo le itseng a kene timing ena e ilo emela dikgetho mabatoweng ana a rona a tikoloho ya toropo, mme motho eo ke moeketsi Majoro. A ke mo kope ke mo laela hore a tle pela ka le mmoho. Ke batla hore pele ke kwala o bue mantswe a mabedi fela e be ke a kwala. La Java O ka nna etsa la boragonyana la bone hae. Makobotata Hathetsane ke a itiwela empa ke leboha moetapele ha ile mona a ntlhaisitse ka pele ho lona. Ke se ke tla tshepa yena fela hore a ntataise leetong lena la hore lekgotla lena la iso le be le pusong ka di 3 tsa June, mme jwalo ka sa tsholo ke ka menwana ya lo nda le Thabane ke a itiboela ha ile mona ke kene ka kubota. Ke thaba haholo ha a itlamme ka boyena, mme Dr. Majoro jwalo ka ha ke boletse a se ngaka meriana ke di-doctorate tsena tsa bohlalefi ba dibuka tse ngata. Jwale lona batho ba batjha ke batla hore nenne utlwana le di-doctor tse ngata tse tshwanang le doctor ena sebakeng sona sena sa ha bolong. Ke a o lebohela Ntate Majoro, re tla nne re ye pele. Ha re fihlile boemong bona ke petile seo ke neng ke se tletse, mme ke le leboha ka moya hohle wa ka ha le bile le mamello ya hore letsatsi le be le dikele
le ntse le iphile sebaka sa go bokana ka tsela ena motho wa lona ke eo he mo vouteleng a tšhaba